tych drogach, składną starą. Zaś przypowieścią znaną idziemy. Zaż orędować za naszą wiarą, głodką, śpiewaniem i graniem chcemy. Zaś będzie Józef, Maryja będzie. Zaś anioł w polu, a z nim parący. Zaś Herod jego kazów powiedzie, za dopiero urodzonym chłopcem. Za jakim chłopcem, jak mu było, jak się zaczyno, jak się skończyło. Siadajcie tutaj, zaraz wam powiem, a u was ujcie przy kozłym słowie. Wy zazdy pięknie opowiadacie, chyba na syczkim się dobrze znoczę. A kie to było i co się działo, było to w lecie czy w tekie biało? Ze 2000 roków minęło i nie z tej siwej głowy się wzięło. I no to prawda, co mam przekazem, bo się łot było za Bożym słowem. Cicho dzieciska, siadajmy grzecznie, jak chcę na spokój czekać tu wiecznie. Godo cię, łyku, bo ja czekam, jako się miały te boskie. Była se panna Marią zwaną, był przy niej Józef, dzień, nocy, rano. Łuna o chałupę zadbać musiała, a na Józefie się opierała. A dobra baba do niego była, pewnie mu zawsze się tak ośniła. Dobra i pilno, młodo chudobno, i wielkich rzeczy głowie tak głodno. Przy Nazarecie łowa siedzieli, ale się stamtąd wtedy brać musieli. Podejdźcie przecież, że dobrze mi celów ucieknąć musieli. Dobrze zapytos, też bystry synek, jako na niebie ten cherubinek. Musieli odejść, z niej chleba, olej i poszli do Galilei. Józef wziął łosła, babę na wozył, są poszedł przodem, a za nim kozy. Spis ludzkiej rasy mieli tam robić i tak zacyni w tą stronę drobić. Spis, to ja nie wiem, o co w tym chodzi. Czy mi jak za to w to tym nagrodzi? Nie o nagrody się oschodziło, i no ludzi się w tej liceło. Kłosny król chciał znać ojców i matki, synów i córki, bo brał płodatki. Łot tego telo, łot tego więcej, co by robotom nie ma brać ręce. No to po co tam musieli chodzić? Dało się spisać, dało się łodzić? Taki był przekaz, iść musieli, a jeszcze jedną oba wiedzieli. Tajemno poraści gwa strasznie, godajcie z kujku jakoś wjaśnień. Ten co z Maria rzemienno była i długa droga ją wykończyła. Co to brzemienno, ze co się niesła? Przecie do tego zawsze miło sła. Ale żeś głupi jak but od nogi, tylko się trzymasz tej podłogi. Brzemienno to znaczy ze przy nadziei. Fałpić tego nie pędzieli? Koło Betlejem było im stanąć. Przed świtaniem, gdzie przyszło rano, powiła panna chłopca pięknego, pana niebiosów, Boga żywego. Yeah.
swój śladek gwiazdy. Na to z pewnością nie wpada każdy. Też tak myślałem, po co nam świeci? Nie dla zabawy, bo my nie dzieci. Tak od Boga, co miał na celu, słać do Mesjasza nas przyjacielu. Ależ on biedny leżał na sianie, jakby nie Mesjasz, stajnie miał z Paniem. Nikt mu schronienia nie dał w gospodzie, szczęściem nie został tam w samogłodzie. Matka się przecież nim opiekuje, ojciec tuż obok jej sekunduje. I jeszcze obok wielu pasterzy, i jeden z drugim, jak my, uwierzył. Od chłopca jasność biła jak gwiazdy, tak śmieli przed nim zamknąć z jazdy. Nikt wówczas grzdącym się nie przejmował, temu z rodziną tak wylądował. Król tu jest wielki, co rządzi krajem. Czyż nie powinno to być zwyczajem, by król królowi bramy otwierał i tym dostojność jego popierał? Tak być powinno, lecz zasłyszałem, że zadbających bór o swą chwałę. Mógł też nie wiedzieć o tej rodzinie, że chce na popas na dziedzinie. Tak, gdzie jego włości szerzą, pola pastwiska i miasta leżą. Całkiem możliwe, że był nieświadom, albo mógł lec wstrętnym poradą. Owszem, masz rację, też tak myślałem. I w polemikę nawet się udałem, broniąc zaciekle jego godności, lecz życzą temu ludzi swa prości. Wiecie, satrapą mówiąc tyranem, pewnie go takim ludzie złomianym. Możemy sprawdzić, pójść do niego, wcale nie widzę w tym nic drożnego. Wierzę, ja zamknę także przed nami. Przyjdzie nocować nam to z owcami. Zna to sposób jego buta. Postępem trzeba wziąć pałamu. Co masz za naczu? Coś widzi mi się, Asa w rękawie masz słane lisie. Asa, nie Asa, wiem, co masz w głowie. Lecz sam to powiedz, ja nie podpowiem. To proste, wykorzystamy siłę tyrana, by otwarł bramy. Butę satrapy tu masz na myśli. Takie podejście mu się nie przyśni. Ja się obawiam, jak czas to zrobić, gdy wpadnie furia, może nas pobić. Tyle już dobra dzisiaj widziałeś i prawie świętym się przez to stałeś. Nic ci nie grozi, zdaj się na zmysły swego kompana, by lęki prysły. Pozwól, Baltazar, że ja wyjaśnię. Zbliża się wieczór i słońce właśnie horyzontem chowa się w dali, więc trzeba namyśleć, gdzie będziemy spali. Fortel zaś taki, jakby przestraszyć króla, by w domu jego się zaszyć. Lecz co mam począć? Jak postępować, żeby w pałacu jego się schować? Staniemy razem u jego bramy i zapowiemy, że go znamy. Bogoś to światem ma rządzić całym, a on król Herod przy nim jest mały. Na takie słowa się zaciekawi, zły będzie może, lecz nas nie spławi. Będzie chciał wiedzieć, o kim jest mowa, a gdy potężny, czemuż się chowa? Teraz pojmuję, ego go zdradzi i nas do lochów raczej nie wsadzi. Pytania stawiał będzie dość trudne, a gdy mu stanie się wszystko dudne, wówczas rzekniemy, by się obronić, że winien chłopcu iść się pokłonić. Ja lepiej ująć tego nie mogłem, chociaż przyznajcie, że coś pomogłem. Mówią trzy głowy, to trzy, nie jedna, a każda inna, choć silna, biedna. Żółw jest pałacem, nie zaś gospoda, dziś to powtórzę, widząc Heroda. Odwagi męstwa ci nie ujmuję i choć inaczej się zachowuję, stanę za tobą jak niezruszony, mówiąc, że Herod winien pokłony. Zatem mój pastrze i mój malwiorze, nasz byt to tutaj rządzenie Boże. Staniemy u bramy możnego Pana, niechaj zostanie wieść przekazana. Ze mnie wielkiego pana robicie? Może niemiłe wam podłe życie?
Wracamy stamtąd wielce olśnieni, zajdź królu również, by zdanie zmienić. Do mnie przychodzą, ja nie zachodzę, weź mogę tylko, kiedy się zgodzę. Wdąć się urodził na ziemi mojej, więc o zorzenie hołdu tu stoję. Tam jasne światło jak na pałacach, chociażby nie dają jedno na tacach. U mnie te światła jest pod dostatkiem, winien się tu zjawi z jakimś darkiem. Prezent dla króla mnie swym urodzin, ma tu przynieść, a nie mnie wodzić. Jam tu jest królem, nie się należy, nawet od tego, co w żłobie leży. Zgoda, mój panie, tak miłościwy, lecz maluch nie jest zbyt natarczywy. To jest powód, żebym tam ruszył? Pójdę tam z wojskiem, jeśli się zmuszę. Nic ci nie grozi, a wręcz przeciwnie, ujmę w ten sposób, choć to naiwne, że dobro ujmie cię swoim wdziękiem. Potem się wróci z nawiązki pełkiem. Nie robię tego, to nie styl władcy, służba! Szukać doradcy, panów zajrzegnam, szerokiej drogi, a rzuć mi jakiś dar pod nogi. Daliśmy chłopcu, tam szliśmy po to. Ja dałem miry, Kasper zaś złoto, Melchior kadzidło, potem pokornie i wnet ruszyliśmy w dom i w swe strony. A więc innemu, panu życie, wynocha, jeśli wam drogie życie. A, jesteś wreszcie, chodźmy no tutaj. Słuchaj mnie pilnie, o nic nie pytaj. Pisma i księgi masz w jednym palcu. Stoi gdzieś pusto, a jakimś malcu? Ma światem rządzić samotnie, zwać się mesjaszem, bawcą samotnie. Ma być zesłana postać od Boga, goła i wątła i bosonoga. Sądzisz, że teraz już to nastąpi? Czy trzeba nam jeszcze w pisma wątpić? Ma nas odwiedzić i wskazać drogę, lecz o dniu tym rzec nic nie mogę. Dziś, może jutro, może po latach. Nie chcę się mylić w dniach albo datach. Głosy mnie doszły, że jest ktoś taki, goły, lecz myślę dla niepoznaki. Co mówią o nim? Ma jakąś siłę? Może gdy wątły z razy mogiłę? Jaką wykopać i tam zapędzić, żeby ludziska przestali ględzić? Ha! Dobry pomysł! Służba tu do mnie! Ciąć bezpodobnie, odnajem wszystkie dziś urodzone, bo me królestwo wiecznie zwodzone. Przemyśle, rodzie, co chcesz uczynić, bo pokolenia mogą cię winić. A wy kto znowu? Czego tu szukacie? Wchodzicie bez zgody? Czemu nie pukacie? Jestem posłany tu w dobrej wierze, dawno czerwę i mów papieża. Oto na ziemię przyszła dziecina. Od dziś się nowy rozdział zaczynasz. Dajże mi spokój i nie przeszkadzaj. Jam tu jest królem, moja jest władza. Luźnisz, więc kary się nie ostrzeżesz. Niech najciemniejszy ciebie zabierze. Królu Herodzie, za twoje zbytki pójdziesz do piekła, bo się zły i brzydki. Królu Herodzie, za twoje zbytki pójdę do piekła, bo jest zły i brzydki. Tak się kończy stare podanie. Bądźcie se o nim zawsze przed spaniem. Bądźcie powszedni dzień i od święta, bo siła jego jest niepojęta. A kiedyś będzie jako jos żyć, to się wam może też tak przydadzy. Ze młodym będzie świadectwo dawać, głodać tak w koło nie przestawać. Bye!
Boże Narodzenie. Żeby się obdarzyło, mnożyło, wszystko Boże stworzenie. Ku może Boże w syn tej dobrze. Co by wam się rodziło, a kapusta i groch? Co by wam się rodziło, zytko jak chłorytko? Pszenica jak rękawica, bób jak zup, a łowisa jak pański pysek. Co byście mieli kudy, co ma tak gęsi się odłaty? Co byście mieli telu wąków, telu w dachu kołków? Tyle cielicek, ile w lesie jelicek. Tyle łowicek, ile ma kłaziorytek. Kilo krów, kilo starszych krów. Tato się nam darzy, jak on jest pędzony. I teraz się nam się pędzony. Jak byś teraz ma to czoma, jak by czoma to dwoma. Jak by dwoma, to jedno ma lepiej woda. Mam się darzy jej dzieci, kilo w szybie, tuż w ucji, każdy kurtku chodzi w środku, a na pierwszy. To byście tu mieli dostatku wszelakiego, w chałupie i stole, ku morze i łoboże. Daj wam, Panie Boże. Na szczęście, na zdrowie, na ten nowy rok, co by wam z pieca wypadł bok. Co by wam z pieca wypadła ruła, co by wam gaździ na śrubła. A do reszty, co byście byli zdrowi, z tym się, jako wiemy, ja mieli, hej.